No peb tuaj teb lawm, tuaj cog ntoo. Twb cog qhov no na, twb cog qhov no pais ti pem luag teb no. Deb tiag tiag lawm. Deb kawg nkaus. Qhov no, qhov no qhov hnub no peb tuaj tua nroj, tuaj tua cov nroj no yuav cog nplej na. Yuav cog nplej rau tej no. Cov tom ntej ntawm no los twb cog nplej twb tuaj tua. Cua nplawm ntws. Cov tim no yog ntoo yas, ntoo yas tim no. Cov ntoo yas no ces pab no rau lub roob loj, roob Phu Phab no, lub roob pem no. Cov tom no ntoo yas thiab, cov no lawv twb hlais. Hlais sis mas cov ntoo yas ntawm no lawv cog hlais cag xwb. Moob, Moob, koj rauv taws ces kuv ua zaub no mus na. Laij los? Koj me tseem nyob puag tias kuv ua ntej os, koj me nej los, koj me, koj mam ua rau koj me nej noj yom. Koj puas txawj ua? Koj txawj mus na. Ua. Ces koj kuj yuav lawv tus poj ruam. Ob lub thoob xiav xiav pab nram no na yog ob lub thoob uas peb tov cov dej peb tso tshuaj rau hauv, ces peb mam cab xais rau hauv ces mam nqus dej hauv los tua. Tua twb yuav tas, tuaj tua tau ob hnub no sab kawg li. Hnub no thiab nag hmo mas tshav kub tshaj plaws li. Cas peb ho tsis mus ua neeg tso YouTube, koj twb muaj YouTube sav los? Khwv koj tsis muaj YouTube siv no tej. Lub roob siab pab saum no sab nraud ces muaj ib lub zos Nplog nyob sab nraud. Lub zos Nplog sab nraud muaj neeg coob kawg. Zos Nplog nraud neeg coob kawg zos Nplog. Tab sis mas cov Nplog nraud lawv tsis noj mov, cov Nplog nraud. No cua tuaj kawg peb los zaum. Peb tuaj hnub no kuj tshav kub kawg tab sis mas kuj ho muaj cua kawg, cua nplawm ntws li no thiab. Yog tsis muaj cua mas sab. Peb tuaj raws no peb tshaib plab rau es lawv xav coj tsheb pem Nab Kaj tuaj txoj kev no, tuaj txoj kev no tuaj tos peb ntawd. Leej twg tuaj tos ne? Tub Xyooj, Tub Ntxaib. Peb nyeej pem, nyeej puag pem laj puag pem los ntawd yog Maiv Viv ntawd, peb los ntawd Maiv Viv ntawd los no. Peb los ntawd Maiv Viv ntawd los rau no ces lawv mam coj tsheb xeej tuaj tos peb qhov no, lawv mam thauj peb. Phob ntawd Maiv Viv xwb los pom. Puag saum roob saud los na. Hauv ib nta roob hauv los xwb koj tsis pom na. Peb tsob teb tom no, peb tom no muaj. Lawv tsis cog tus twg no ib roob yom, lawv tsis lawv cog na. Tej tim lawv tsis lawv na, lawv cog ib qho, lawv cog ib khooj, ib khooj tom, ib khooj tom no. Tus no lawv tsis lawv ces lawv cog tag no ib lub roob, ib lub roob, ib lub roob. Hnub ces nej pom thaj teb no ces ntoo yas ntov nkaus ib yam li tej no ntag na. Ob peb hnub cov nplej no siav daj rhuv ces mam tuaj thaij nej saib dua na. Ntxim muaj piv thiab muaj noog coob hluas noj heev rau qhov tsis muaj nplej ntau no. Leej twg ntov tsob ntoo puag pem ne? Puag pem yog ntoo yas puag pem twb vau puag pem. Muag zoo thiab yom, kuv tsis pom dab tsi lawm, cov neeg cog ntoo kuv tsis pom xyov zoo cas. Koj lub qhov muag thiaj tsis phem, tej av tej no nyob pawg lug twb tsis pom, pom lub hli nyob siab siab puag saud. Yog. Zaj tawm ze ze hav dej tsis pom. Tau, koj lub clip video koj tau.